Ючеулен, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахха аманатдыла, дейди, ючеулен, аланы сакъларгъа. Биринчиси, джашасала, дейди, Аллах аланы асырар, дейди, ёлселе, джандетге киргизтир, дейди. Биринчиси, юйюне кирген адам, хар юйюне киргени сайын салам берип кирсе, дейди. Экинчиси, дейди, юйюнден межгитге барама деп чыкъса, дейди. Ючюнчюсю, Аллахны джолунда уруш этеме деп чыкъса, дейди. Ма ол юч адам доминун алаллах, дейди, субханаллах, берип къарагъыз. Аллах алад, дейди, аланы сакъларгъа, алагъа рысхы берирге кесине алад, дейди. Алагъа къараргъа, ол ючюсюне. Джашасала къарарма, дейди, ёлселе джандетге киргизтирме, дейди. Биринчиси кимди? Юйюне кирген сагъатда салам берип кирген. Бармыды киши, джокъмуду? Эшитемиди, эшитмеймиди? Башха хадисинде айтханды Аллахны келечиси, биреулен, дейди, юйюне кирип, юйюне кирген сагъатда Аллахны сагъынып салам берип кирсе, дейди. Ашагъан сагъатында Аллахны сагъынып ашаса, дейди. Ол шайтан айтыр, дейди, джокъду бизге бюгюн мунда къалыргъа амал, джокъду бизге бюгюн бу юйде ашаргъа амал деп чыгъып кетер, дейди, ол юйден. Сора юйюне кирген сагъатда Аллахны сагъынмай кирсе, ашагъан сагъатда Аллахны сагъынмай ашаса, шайтан айтыр, дейди, былайда кече къалыр джер да тапдыкъ, былайда ашар зат да тапдыкъ деп. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Инни ракибун гадан иля яхуд». Биз, дейди, тамбла чууутлулагъа барлыкъбыз, дейди Аллахны келечиси. Сора алагъа кирсек, алагъа биринчи саламны берип башламагъыз, дейди. Ала сизге кеслери салам бергинчи, дейди. Сора ала сизге салам берселе, «Ва алейкум» дегиз алагъа, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтхан, китап ахлулагъа салам берип башламагъыз, дейди. Аланы биринчи салам берирлерин сакълагъыз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора, дейди, ала сизге «Салам алейкум» деселе, айтхан эдик да, «Салам алейкум» деген «л»-ны тюшюрюп, ол «у» болсун сеннге дегенча. Аллай бир зат айтханлары болса, дейди, или аны кибик, или бир тюрлю сизге да, сизге болсун деп, ол айтхан затларын кеслерине «Ва алейкум» дегиз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам, арабча. Кесигизге болсун деп. Башха хадисинде Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, Усама бин Зайдден келеди. Аллахны келечиси да, дейди, Усама да, Саад ибн Убада да бара тургъанлай, дейди. Джыйылып тура элле, дейди, адамла. Ичлеринде мунафикъле да бар элле, мушрикле да бар элле, муслиманла да бар элле, дейди. Сора Файгъамбар, алейхиссалату вассалам, алагъа салам берди, дейди. Ичлеринде муслиманлы барды деп, ол джыйыннга барына да салам берген этген, саллаллаху алейхи ва саллам. Ичинде муслиманлы болгъаны ючюн. Бу кетген немеде, дерсде да айтхан эдик, неме дейди, китап ахлула, дейди, чючкюрюп, Аллахха махтау салсала, дейди, алагъа «Ярхамукумулла» демейбиз, алагъа «Яхдикумулла», Аллах сизни тюз джолгъа салсын деп, ол дуаны этебиз алагъа. Дагъыда келеди сахабаладан, радияллаху анхум, Ибн Аббас айтхан: «Инни ла ара ла джавабуль китаби хаккан ка раддис салам», — деп. Китапха джууап берген, дейди. Къагъыт бла джазып ийселе, «Ассаламу алейкум» деп. Ол, дейди, ауз бла айтханча, ауз бла айтхан «Алейкум ассалам» деп къаллай уаджиб эсе, къаллай фарыз эсе, дейди, ол китап бла да ызына джазып ийген аллай фарыз деп, радияллаху анху, алай айтхан. Алай айтады да, биз алай неме этейик, кёрейик, дейди. Аузунг бла айтханда, китап бла джазып ийгенде бирчады деп. Аны магъанасы неди? Бюгюн хазна киши кишиге письмо ие болмаз, алай а ватсапла бар, немеле бар. «Саламу алейкум» десе, ызына «Уа алейкум ассалам» деп джазаргъа борч болады. Къалай башлап тургъанла китапланы, аны юсюнден айтады. Эм биринчи адамгъа бир джукъ джазарыкъ болса, хапарны, биринчи айтханла, «Бисмилляхир-рахманир-рахим» деп башында. Андан сора Аллахха махтау салгъанла, аны ызындан «Амма баъд» дегенле, сора айтханды, быллай да, быллай да бир адамдан аллай бир адамгъа деп, хапарын алай айтып тургъанды. Аллахны келечиси, дейди, ненча китап джазгъан эсе, дейди, барысында да бар эди, дейди, «Бисмилляхир-рахманир-рахим», сора Аллахха махтау салып, «Амма баъд» деп, башха хадисинде да айтады. Мен бир да бир немесин кёрмегенем Аллахны келечисини китабын, анда «Бисмилля» деп, Аллахха махтау салып, «Амма баъд» деп башланмагъан джокъ эди, дейди, бир китабы. Сора «Амма баъд» дегенден сора кимден богъанын эмда кимге богъанын джазып тургъанла. Бу ол муслиманлада, бир айталла орусча ол оформление деп, письмону оформлениясы муслиманлада алайды. «Бисмилляхир-рахманир-рахим» дейбиз. Махтау болсун бир Аллахха дейбиз. Аны юсюнден «Амма баъд» дейбиз. И быллай да, быллай да бир адамдан ма быллай, ма быллай адамгъа, къайым, хапарым сораса, хапарым айтаса, ол муслиманлада оформлениясы алай болуп тургъанды. Ибн Сиринден келеди. Мен кёргенем, дейди, Ибн Омарны джазгъан сагъат, Ибн Омар тургъан джерде биреулен джаза тургъан сагъатда тохтатып, башында «Бисмилляхир-рахманир-рахим» деп, андан сора «Амма баъд» деп, сора кимге джазарыгъынгы джазып, алай ашыр къагъытынгы деп, Ибн Омар радияллаху анху алай этдиргенди. И ол немеде примерле кёп сахабаладан, ол неме джазгъан сагъатда аны къаллай халда джазып тургъанла. Омардан келеди, радияллаху анху. Омар радияллаху анху бирер кишиге салам берген. Ол адам саламын къайтаргъанда соргъанды Омар: «Кейфа анта?» — деп. «Къалайса, алан, не эте тураса?» — деп. Сора ол адам Аллахха махтау салып, хапарын былайт, былайт, былайт деп айтхан этген. Ол сагъатда Омар айтхан, радияллаху анху: «Аны излейме, къалай джууап берип, къалай хапар айтырынгы, ма былай этерге керекди, тюз этдинг», — деп, радияллаху анху, неме этген этгенди аны. Биринчи Аллахха махтау салып, артдан кетип къалмайын, хапарым, ишим былайды деп, хапарын айтхан этген. Ол магъанада хадисле. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Хайрул мажалиси аусауха», — деп. Мажлислени ичинде эм ашхы межлис эм кенг межлисди деген. Адамла джоппу-джоппу джыйылып, кишиге кирирге къоймайын, алай болмайын, межлисни кенг этип, хар келген адамны олтуртуп барсала. Башха хадисинде айтханда Аллахны келечиси: «Ичигизде биреулен туруп кетип, орнундан ызына къайтып келсе, аны хакъы кёпдю, ол олтуруп тургъан джерине олтурургъа», — деп. Алып, аны джерине олтуруп къалыргъа керек тюлдю, ол къайтырыкъма деген эсе. Башха хадисинде сабийледен бир сабий Аллахны келечисине барып, Аллахны келечиси бир джумуш башыргъан этед, кишиге айтма деп. Сора ол сабий Аллахны келечисини джумушун этип, анасына къайтып келсе, анасы сорад: «Эй алан, сен къайда къалып кетгенинг, нек келмегенинг?» — дегенде, «Аллахны келечиси бир джумуш айтхан эди да, аны бла барып келдим», — деди. Сора: «А не зат джумуш эди?» — дегенде айтды: «Уаллахи, аны уа аманатды, кишиге айтма деген эди, эй ана», — деди. Ол сагъатда анасы айтды: «Эй сабий, бу затны унут да къой, Аллахны келечиси кишиге айтма деген эсе, бир адамгъа чыгъындырма аны», — деп. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Болмасын ичигизде бир аллай бир эр киши, — дейди, — муслиман къарнашын олтуруп тургъан джеринден бери тургъузтуп, аны орнуна олтургъан», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. «Алай а, — дейди, — кенгеригиз, — дейди, — ол адамны олтуртугъуз», — дейди. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Джокъду бир адамгъа, — дейди, — олтургъан сагъатда келип, эки муслиман адамны ортасына кирип олтурургъа, аладан эркинлик алмагъанлай. Бёлме, — дейди, — эки муслиман адамны ортасын эркинлик алмагъанлай межлисде». Кюнлени биринде сахабала олтуруп тургъанлай, биреулен кирип келди, дейди. Кирип келип, ол олтуруп тургъан адамланы башлары бла ётюп, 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 туура аллына келип олтурду, дейди. Сора олтурду да айтды: «Меннге бир айтыгъыз, Аллахны келечисини аузундан эшитген бир хадисин», — деди, дейди. Сора айтды, дейди, сахабаланы бири, радияллаху анху: «Муслиман адам, — дейди, — кесини тили бла, кесини къолу бла башха муслиманлыгъа заран этмегенди. Адамланы башлары бла алай атлап, меджлисни ортасы бла келме», — деп, ол адамгъа алай айтханла. Ибн Аббас айтхан, радияллаху анху: «Меджлисде, — дейди, — эм намыслы, эм адетли ол адамлалла, — дейди, — адамланы башларын теплемейин, ол меджлис бошалгъан джерде келип олтуруп къалгъан адамла», — дейди. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Джол джанында олтуруп ушакъ этгенигиз болса, сюелип ушакъ этгенигиз болса, хакъын беригиз джолну», — дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. «Биринчиси, джол кёргюзтюгюз, — дейди, — джолну излеген адамгъа. Салам бергеннге салам къайтарыгъыз, — дейди. — Кёзюгюзню энгишге ийигиз, ол ётюп баргъан адамны ашырмагъыз, — дейди, — кёзлеригиз бла. Харам зат кёрсегиз, „Эй, марджа, бу харам эди“ деп айтыгъыз, — дейди. Ашхы затха чакъыралсагъыз, — дейди, — адамны ашхы затха чакъырыгъыз», — дейди. Ва бу хадисинде да Аллахны келечиси айтхан: «Биригиз да, — дейди, — ичигизде адамны ёрге тургъузтуп, аны орнуна олтурмагъыз», — деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллахны келечиси, дейди, адам бла сёлеширик болса, бир сёз айтырыкъ болса да, дейди, саулай айланып, кеси саулай айланып, кёкюреги бла алай айтханды, дейди. Аллына бла атласа да алай атлагъанды, къараса да алай къарагъанды, бойнун бери былай буруп, сёлешмегенди, къарамагъанды адамгъа, саллаллаху алейхи ва саллам. Башха хадисинде айтханды Аллахны келечиси: «Ким, — дейди, — дунияда сурат этгени болса, — дейди, — джаны болгъан затны суратын салгъаны болса, — дейди, — айтыллыкъды, — дейди, — анга къыямат кюн: „Ол сурат салгъанынга джан сал“, — деп. Сора, — дейди, — джан салгъынчынга дери азапланып турлукъ, — дейди, — ол къыямат кюн». Итми болад, атмы болад, эшекми болад, джаны болгъан затны муслиман адамгъа сурат салып, орусча рисовать дейле да, джарамайды этерге. Башха хадисни, ол хадисни ал джаны, хадисни арт джаны алай айтады: «ومن استمع إلى حديث قوم يفرون منه صب في أذنيه الآنوق». Ким, дейди, адамла джыйылып, тахса бир ушакъ эте тургъанлай, ол адам тынгыларгъа излеп, бери къысылып келсе, дейди, была да андан къачып, арыракъгъа, арыракъгъа кетип барсала, дейди, или тауушларын гитче этип, бу эшитмезча, дейди. Сора бу алай эте тургъанларын кёре тургъанлай, иш этип, джууукъ келип тынгыласа, дейди, къыямат кюн ол джаханимни иссисинден къуюлур, дейди, эки къулагъына. Ол муслиманла таша ушакъ эте тургъаннга тынгылагъаны ючюн, ала разы болмагъанлай. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ким, — дейди, — тынгыласа адам, къауумну хапарына ала разы болмагъанлай, — дейди, — аны къулакъларына ол джаханимде къайнагъандан къуюллукъду», — дейди. Башха хадисинде айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам: «Экеулен, — дейди, — тахса ушакъ этмесинле, — дейди, — ючюнчю къатында тургъанлай. Ючеулен болуп тургъанлай, бир, ючюнчюню бир джанына теберип, экиси тахса ушакъ этмесинле», — дейди. Хакъ керти болуп, ол аны къыйнагъан этед, дейди. Аллай ушакъ этерик болсанг, ол кетгенден сора неда ол болмагъан джерде этерге керекди. Экеулен тахса ушакъ эте тура эселе, барып анга къошулмайбыз. Амма ючеулен, тёртеулен болуп тура эсек, экеулен джашны бир джанына кетип, тахса ушакъ этмейле, алгъа къарап тургъанлай. Экеулен, дейди, ючюнчю тургъанлай тахса ушакъ этмесинле, дейди, башха адамла къошулуп, ол ючеулен башха адамланы ичине къатышхынчы, дейди. Хакъ керти болуп, алай болмаса, ол ючюнчюню къыйнарыкъды, дейди, ол. Сора Ибн Омаргъа соргъанла: «Эй Абдулла ибн Омар, а тёртеулен болсала уа?» — дегенде, «Тёртеулен болсала, алай хата да болмаз», — дегенди. Былайда тохтайыкъ да, Аллах айтса, былайдан ары келер дерсде айтырбыз, иншааллах. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.